kok omo se takok tei bosong bo tamoni bagai tini yakungbai himbai thanani bagai amsuk bo bini sakno sacrifice khlainani musung khana obono tuise o bisingni kok bokhino se जों सावै मानानि नांगौ ताखौताय बौसं दिनै ब तिप्रानि सिनि हिमै थांखा हिंखेन तिप्रा सारंनो मोथांगै मानानो तिप्रा सारंनो फियगै मानानो तिप्रा सारंनो यक सामारिवै मानानो अ कगया ताखौताय बौसं अ कगया तामखे दिनै सिनि बरं गोनां डेभिड मुरासिंनि वानसुकमानि bini jeta sakno sacrifice khlaimani main murda hinke जों o hani bwsa जों o hano kusung kusung जों hamjagai phaio जों o hani malik जों o hano जों maniakhe जों tongoi se mangla jini dofaro o hamjakmung o muktui bokha bisingo kelai tongmani sara sangsar gonangai tipra sarongni muktui birjagoi tongmani o muktui no sini Bharat Sarkarni naikol tongnai pradhan mantri thanigo o muktui kelaimani o muktui no phulungnani bagisi ini sini borong gonang David Murasing bini naharmung haikeba bini wansukmung tahotai buksong bo thangkaino tini tipra sarongno mothangmanai neba okogyak khapani tahotai buksong oma harok ulta pota rok norok tawan suklaidi piaba जों बोसोरसे हामजागै tongo hano obono phungnan bagisi ini yakungbai bo himai thangnan bagai bini chai tongmani tahotai buksong obono se जों sina nangnai tei obono se जों saimana nangnai जों wasugui naidi kahamke जों sini o hano जों sini tipra sarok jodino जों yaphao जों chobui maya hinke phiaba sini bwskango imang phiaba hirima singsa tei wanama singsa khapani tahotai buksong sini bwskango ekmatro जों buibai norjaknani tei buibai bojaknani buibai yakung swbaijaknani tei buibai romphrejaknani omo simisi sini manthai phiaba o jora sokpaya senino omo hai jorauno जों tini sini sakno जों sacrifice khlaioi dukhono dukho hiyaoi kostono kosto hiyaoi जों omo haike जों jara kujuk sakao tongnai o jomano chini o mokolni muktui no जों khulumbai जों borokno sanai mania hinke phiaba जों jefrafano जों sirokhok phano judo nanglai phano जों chini hano जों yaphao tubui mangla tamokhe जों oma hikeno जों chini kostoni bisingtui जों phunumnani nangnai tahotai buksong tini tiprani simi dili jora himai thangnani abo nok ganani kogya kisisa kogya 2000 2500 mile tini yakungba himai thangnani tahotai buksong belaino wanama singsa tini tamni bagi tini hinam sungkha phiaba जों o hani bwsa thwipano thwitung thangpano thangtung tobo mokolni muktui hao je klai tongmani o hani bagai o muktui no Bharat Sarkar no phunungnani bagai kubui kubui o mokolni muktui no borongni bwskango khiklaioi phunungnani bagai se tini sini borong gonang David Murasing bo tini omo haike sakno sacrifice khlai tongo takhoktai bukuksong ke norok khaklaio norok kisa misa bujibai khena tei tomungno norok tebo kahamke bujinani musuka hanke sawi manani musuka hanke Tirpura Notice News Channel bai
sal burum burum no norok kurungui tongdi tei norok o video no pulan simi pai thak jora choyawoi norok nai tongman bagui norok no hai na hai pai thago jotono no khulumung yaparo।